Batuk berdahak versus batuk kering, mana yang lebih parah? Batuk kering seringkali lebih mengganggu tidur dan aktivitas karena iritasi. Nah, kalau batuk berdahak bisa jadi gejala infeksi. Dahak yang keluar sendiri lebih bagus untuk membersihkan saluran pernafasan, asalkan batuknya nggak berkepanjangan atau disertai gejala serius. Untuk itulah perlu madu gomandel yang terbuat dari madu murni dilengkapi daun cakar ayam, kunyit, mengkudu, saga, dan pegagan yang bisa membantu meredakan batuk. Segera beli madu gomandel sekarang di sini ya.